Кёбюсю уьстюме гелип шулай эсгерегенлер бола эдепни гьакъында. Хас окъда шу межитге гелгенде, бир-бир масъалаларда дей, бир уллулагъа бир эдеп этип ер берип къойса, оьзюню ерин, шо ярамайгъан затмы, гьарам затмы, ярамай деп айта деп, шолай шо гьакъда эсгерсенг деген. Гьали бар Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадиси, Умар айтагъан, адам не мажлисге гелип шонда олтургъан буса, ону бар ихтияры, шону ери дей, шо алда гелип олтургъан буса. Амма бирдагъы Абу Гьурайрадан гелеген риваят да бар. Уьч адамдан къайры дей. Оьзюню ерин шо берсе, яхшы шогъар, Аллагьны янында абуру артажакъ. Биринчиси, оьзюнден уллу адам гелсе, экинчи, алим адам, илмусу бар, илмусу саялы. Биринчиси, оьзюнден уллу, оьмюрю саялы. Уьчюнчю адам да адилли, бусурман гьаким гелсе де, шогъар ерин берип къойса да, Аллагьны янында абуру артса тюгюл, кемимей деп, шолай Пайхаммарыбыз алейгьиссаламны Абу Гьурайрадан гелеген гьадиси бар. Сонг да гьали булай кёп гьадислер бола. Нечик де алып оьзюнгню нафсынгны янынга, я мен эдеп этип къояйым уллу адам деп, яда илмусу бар адам деп, ерими берип къояйым деп, яда йылышсанг, эркинлик этсенг, бир де утдурмажакъсан. Аллагьны янында Аллагьу Таала ондан яхшы ер бережек сагъа. Гьали шогъар да далил бар. Къуран аят. Муна гьали къарап шо Къуран аятгъа, Мужадала деген сурада 11-нчи аят. Шонда эсгере: «Я айюгьаллазина аману, иза къила лакум тафассагьу фил мажалиси». Гьей бусурманлар, дей. Аллагьу Таала бусурманлагъа айта: «Гьей бусурманлар, сизге тиленген заманда яда бирев айтгъан заманда эркин эт, мажлисде ерни эркин эт. Ай, бираз йылыш яда ер бер», — деп айтгъанда, «тафассагьу», сиз эркин этигиз еригизни, дей. «Яфсагьиллагьу лакум», шолай сиз этсегиз, Аллагьу Таала сизге ондан эркин ер бережек, дей. Тафсирде айта, ай, Аллагьу Таала оьзюню рагьмусун эркин этип, сизин женнетге гийирежек, дей. Гёресиз о Къуран аятны. Гьали шону къоллама ярамаймы межитге? Нечакъы да ярай. Не мажлис болсун, межитде болсун, адам эдеп этип оьзю. Я булай гьадис бар, мен шо гьадисге гёре амал этейим. Бир гьадисни гёрюп, башгъа затланы ташлап къоягъан зат тюгюл чю. Бизин дин эркин, тюрлю-тюрлю якълардан къарама герек, не масъала тюшсе де. Эдеп этген адам бир де утдурмажакъ. Шону эсигизде сакълагъыз, къардашлар. Эдеп саялы, яхшылыкъ саялы, адиллик саялы бир де дав этмей Индонезиягъа бусурманлыкъ яйылгъан. Индиядагъы бусурманлар да, башгъа араб бусурманлар да шолагъа барып, таза сатыв-алыв этген саялы, муна бугюнгю бизин ваъзабыз сатыв-алывну гьакъында. Сатыв-алывну таза этип, алдатмагъан саялы, шоланы гёрюп, Индонезияны халкъы бусурман болгъан. Бир де дав этмеген олагъа, алыгъыз деп, уьстюнде турмагъан. Шо бусурманланы тазалыгъын, яхшылыгъын, эдебин гёрюп, онча халкъ бусурман болуп къалгъан. Гьали бир 90 процентден артыкъдыр шонда бусурманлар, Индонезияны халкъы. Шоланы эдебине къарасагъыз, гьажгъа баргъан адам гёрежексиз. Шоланы эдебине магъа чы ёлукъмагъан дагъы миллет. Нече къыйынлыкъгъа тюшсе де, нече къарсаласа да, оланы сен къарсалап, бети алышынып, иржаягъаны тайма да таймай. Билдирме де билдирмей шолай къарсалагъан. Ай, шонча да эдебин гёрюп, бусурманланы оьзлери де шолай юрюте. Амма гьалиги заманда гёресиз, бусурманланы эдебине къарап, башгъа адам бусурманлыкъны алгъаны бек аз. Болгъанча алдатма да алдата, яман да сёйлей, бетин алышдырып, яман да къарай бир-бирине, тала къойма тура, аша къойма тура. О саялы биринчиси бир алар болсун, уллулагъа ер берип къойгъанындан сиз бир де утдурмажакъсыз. Имамны артындан турагъан адам, имамгъа бир зат болуп къалса, авруп къалса, намазны юрютюп болмай къалса, артындан охуйгъан, таза охуп болагъан, шону орнун тутуп, намазны не зат буза, намазны не карагьатлары бар, не затлар тюзе намазны, шону билеген адам турма герек. Гьали шо имамны артындан турагъан адам, имамгъа бир зат болгъанда, бир абат алып, алгъа чыгъып, намазны юрютеген кюйде, намаз бузулмайгъан кюйде. Шо ери де бар.